Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya mau menyampaikan sebuah berita kejadian update tadi jam 2 Kamis 5 November di jalan raya dari arah Bajong menuju ke Mangkon ini guys, yang dekat pertigaan Jetis ini. Banyak pohon tumbang sama tiang listrik roboh. Ini baru saja kejadian tadi, langsung saya rekam nih. Ini yang listrik roboh, pohon roboh sampai kena ini tempat ibadah, ini gereja nih. Parah banget guys, ada berapa pohon-pohon besar sampai listrik padam hari ini nih guys. Nih tumbang sampai ke akar-akarnya, sampai ke bawah angin. Soalnya tadi di sini anginnya besar banget guys. Nih, ini petugas sedang motong pohon yang tumbang tadi nih, yang tumbang besar banget guys. Nih, parah. Yakin ini tadi kayaknya mungkin angin besar lewat sini, soalnya sepanjang jalan ini daerah sini tok nih, yang sepanjang jalan ini dari dekat daerah sini yang nggak jauh juga pada rubuh-rubuh, tapi yang paling parah ini. Tapi dari Bojong sana enggak, paling parah di sini nih. Bojong yang dekat taman sana enggak, paling parah di sini nih, dekat pertigaan Jetis. Nih guys, tuh ada petugas gabung, ada TNI, Polri, nih Satlantas Rescue, pemadam kebakaran bahkan sampai datang lagi nih guys. Tuh pohon tumbang parah banget. Ini tadi saya juga nggak sengaja lewat sini, lihat ini nih guys, saya kaget. Soalnya di sini di kota dikata tuh anginnya ya besar, tapi nggak sampai dampak seperti ini. Ini tuh sampai ke bawah akar-akarnya nih guys, saking besarnya angin, dahsyat banget nih. Tuh nih, ini petugas lagi motong nih. Tuh oke, ini saya jalan nih, itu pertigaan Jetis, tadi nih, yang listrik sampai roboh, sampai mati lampu di seluruh Purbalingga dekat area kota ini. Parah banget ini guys. Tuh angin besar bikin tuh penduduk banyak yang apa, kena ikut juga. Pohonnya tumbang, seng tuh sengnya pada roboh tuh, sampai pohon mangga ini guys. Nih saya rekam sendiri nih, tadi baru aja kejadian update ini. Tugas polisi datang, udah banyak nih, damkar juga tuh lagi berusaha memotong kayu ini guys. Parah banget guys. Sekarang masih dievakuasi, masih belum beres, masih dievakuasi ini guys. Tadi nih masih berjalan nih, lalu lintas lumayan agak menghambat, tapi tetap lancar nih guys. Nih tuh guys, parah banget tuh. Nih saya bawa jalan guys, tuh nih tuh. Tadi malah di jalan yang enggak ke video, malah ada yang sampai parah banget, sampai depannya ke bawah angin, sampai apa ya, terpental guys, tapi nggak ada video. Oke, sekian dulu video